Ломатне течи тезэнь пуромсть и ёвтыть эсест мелест, оймест сэредить, паро мельсэ, те пек паро, мейле сюконян вайгель радионтень, мезень кисэ сынст мон педе-пес свал эрьвачинь кунсолыця и вечкиця. Сынст алкукскак, ну, улить театр, но целанек ледить меремс, те пек паро сынст вайгелесь. Ловныця сятконь, ловныця эрзянь правда и Чарькуди эрзянь масторонь ловныця и аламодо теиця. Мон вана кунсолынь тесэ ванынь, кодамо мельс мель-бути истямо мель раштась. Те 25, 20 седе икеле Масторавась вана истя теевкшнесь, вана истя пуромкшность, арасель кодат-так чиновник, мезе монь мельспаров, тесэ арась кодат-так чиновник, тынь од ломанть кепедтядо истят келей кевкстемат кода келенть коряс, культуранть коряс, ну и вейсэнь эрямонь тевтнень коряс. Те пек паро. Ансяк 25 иеть ютась, 24, 25 ютась сеть пуромкстнэнь эйстэ, истя жо пштистэ аштесть эрзянь келень коряс кортамотне, истя жо аволь весе топавтсть мелест, мелемс кода тонавтомс эйкакштнень тесэ аштесть кевкстематне. Йовлань Оло шождынестэ невтизе рузава низэ, ошсо ошонь школатнесэ колмонест эйкакшонзо тонавтынзе эрзякс кортамс. То есть те лиси эсеть эйстэ кодамо мель, кодамо вий, кодамо вечкема путат эсеть раськентень, эсеть келентень. Меремс, ведь весе сеть тевтне, мон истя жо якинь масторга, весе сеть тевтне эзть топавтневть. Шка, а шкастонзо или шкастонзо ождятнень саезь лия ломанть, или путсть истят ломантнень, ождятнень пурдызь лияв, и минек пачкодинек таго сеть кевкстематнень, конатне колдать минек эсь чачт. Истя жо кевкстематне аштить. Кода мольсь, нолдась Эрзянь правда, 25 иеде теде икеле истя секе газетась и нолдави. Кода Чилисима ды Мокшень нолдамсны, ищекене якстере ищекене и кадовсть, мезеяк кулавтома вайгельде башка, кода так седяк домкасто арась минек пштистэ неть весе проблемат. Мон истя тесэ чарькодян. Мекс те истя? Ну, меремс, чарькодян, да. Тесэ а как там да. И секскак тынь кода урнома тезэнь пуромиде, те кода меремс, илязо лисе истя жо ансяк вейке шкань пурнома, пурнома, аламодо кортнема и явома. А бути свалшкань пурномат кармить, сестэ сави ялатеке теемс мень-бути пуромкс, официальной, ломантнень и те кодамо-бути прявт ветицят, конатне кармить топавтнеме неть тевтнень, конатне од ломантнень пельде кармить пшкалеме минектнень властненень, прявтнэнень, сестэ паряк кодамо-бути тевень чачтомо карми. Меремс, культурась, Министерство культурась, национальной политикань культурась, ярмак миненек овсе а максыть, а келентень, а культурантень мон эрьмезь вейсэндявксонь прявт, музей ветян, содаса, кода сынь лездыть. Кода это лездыть овсе? Кода эрьмезень выставкантень мезеяк а лезды. Ансяк улить тевть, конатнень ярмакне шождынестэ муевить, невтизе ней вана Булельщикень фестиваленть ярмакне, Учас ёртовить, сестэ тоже минек оймесь должен сэредемс мезекс. Мезекс минек ярмактне ёртовить, бути сынь тевс эряволь бу нолдамс. То есть минек пек ламо кевкстеманок, пек ламо тевенек. И бути ломантне сидить только пуромкшномо и кармить эрьвеземе од цёратнень, то эрдень мон или вана Марфунонтень ламо претензиям, зяро мартонзо вастовкшны, мерян, сёрмадт это самое, кода минек марто важодема, вестяк, кодамояк важодема минек марто арась. Чарькодян мекс. И секскак, кода минек Эрьмезесь, од ломанть тосо ламо пек сынст а совавтомс. Вана истят монь арсематне. И вейке апошкинька яволявтома. Этно-кудосо минек ней важоди, кода меремс, Пленэр. Пленэр артыцянь Мордовия, Мордовиянь артыцятнень пленэр. Сон карми молеме субутас, субутасто карми прядовомо. Весень тердян пекстамо те пленэрэнть, тосо кавксо течинь шкас сисем важодить валске кавксо те художниксэ артыця, кавксо художник эрить этно-кудосо, рисует минек мазыйдеяк мазый пертьпельксэнть, вастнить неть ломантнень марто, оймест пешксе мазычиде, пек кенярдыть, и весень тынь учотанок колмо чассто, субутасто ванномо те выставканть и пекстамо марто кортнеме. Карми выставка, да? То есть весе сынь тейсть, весе не теме кармить, да? Выставка вместе пару мельсэ, весе сынь тердить.